Nĩnamũkethya ana-a-ia na eĩtu-a-ia makwa, nĩngũmũthokya nthĩnĩ wa nthembo ntheu ya misa wa kyumwa wa 27 wa mwaka wa kanisa. Misa yaitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ yĩtwe kwenyu nĩ Father Zeno Mũtui wa Katũa, mũthembi wa Catholic Diocese ya Masakũ, Parish wa Kola. Twĩyũmbanĩei na twĩnenganei mbee wa Ngai Mũmbi waitũ, tũete mavata maitũ, mavata ma mĩsyĩ yaitũ, mavata ma nthĩ yaitũ ya Kenya, na mavata ma kĩla ũmwe waitũ nthĩnĩ wa nthembo ĩno ntheu ya misa. Kwa syĩtwa ya Asa na ya Mwana na ya Veva Mũtheu. Mumo wa Mwĩaĩ Yesũ Klĩsto na wendo wa Ngai na mũamba wa Veva Mũtheu nĩsyĩthĩawe nenyu inyw'onthe. Eĩtu-a-ia na ana-a-ia makwa, nĩtwĩlilei mathavu maitũ nĩ kana twĩthĩwe twĩ aĩlu kũmumĩsya na kũmũthembea Ngai nthembo ntheu ya misa. Tũvoye. We Ngai mwene ũtonyi w'onthe na wa tene na tene, ũseo waku nĩ mwingĩ mũno kũthonoka ũndũ twaĩlwe nĩw'o kana ũndũ twĩkwatasya. Kwa tei waku, tũekee mavĩtyo maitũ ala tũkũvĩtĩisye na kĩũũyũ ngoonĩ sitũ, na ũitũnenga moseo maku o na ala tũtakwĩtĩtye. Na ũu tũivoya kwondũ wa ũla Klĩsto Mwĩaĩ na Ngai waitũ, ũla ũtũaa na ũsumbĩkaa vamwe na Asa na Veva Mũtheu, Ngai ũmwe kwa tene na tene w'onthe. Ũvoo mũseo. Mwĩaĩ nĩ ethĩwe nenyu. Kũendeea kwa ũvoo mũseo tondũ kũandĩkĩtwe nĩ Maliko. Ũkumyo kwaku we Mwĩaĩ. Twĩsoma Maliko kĩlungu kya 10 kwambĩlĩlya mũsoa wa 2 mbaka mũsoa wa 12. Avalisi amwe nĩmookie vala ũĩ, mayenda kũmũtata, na kwoou mamũkũlya atĩĩ, "Nĩ waĩlu mũndũ kũlũngya mũka?" Yesũ nĩwamakũlilye atĩĩ, "Inyw'ĩ mwanengiwe mwĩao ũilyĩ ata nĩ Mose?" Namo mamwĩa, "Mose nĩwatwĩtĩkĩlilye mũndũ kũandĩka valũa wa kũmũlea mũka na kũmũlũngya athi vyũ." Nake Yesũ amea atĩĩ, "Mose amũandĩkĩie mwĩao nũndũ wa wũmũ wa ngoo syenyu. Ĩndĩ kuma mwambĩlĩlyonĩ wa kũmbwa kwa nthĩ, Ngai oombie mũndũũme na mũndũ mũka. Kĩu nĩkyo kĩtumaa mũndũũme auma kwa ĩthe wake na nyinyia, ailũmany'a na mũka wake, na me elĩ makĩtw'ĩka kĩndũ kĩmwe. Kwa kĩtumi kyu, ti andũ elĩ ĩngĩ, ĩndĩ nĩ kĩndũ kĩmwe. Kwoou mũndũ o na wĩva ndakaataany'e ala Ngai ũlũmanĩtye." Yĩla masyokie nyũmba, amanyĩw'a make nĩmamũkũlilye ĩngĩ ĩũlũ wa ũndũ ũsu na wa mũtwaano. Yesũ nĩwameie atĩĩ, "Mũndũ o na wĩva ũla ũlũngasya mũka na akĩtwaa mũndũ mũka ũngĩ, ethĩawa aivĩtĩsya mũka kwa kwĩka ũlaalai. Nake mũndũ mũka ũla mũleaa mũũme na aitwawa nĩ mũndũ ũngĩ, ethĩawa alaalaa." Ũvoo mũseo wa Mwĩaĩ waitũ Yesũ Klĩsto. Ngatho kwaku we Klĩsto. Ana-a-ia na eĩtu-a-ia makwa, ũmũnthĩ nĩ kyumwa kya 27 kya mwaka wa kanisa. Nĩenda ũmũthokya nthĩnĩ wa mwei wa 10, na nthĩnĩ wa mwei ũũ wa 10, nĩtũwĩtaa nthĩnĩ wa kanisa mwei wa ũnyaĩĩkya wa ndeto ya Ngai, the missionary month. Ũũ nĩ ũla mwei tũvindĩĩasya mũno maũndũ ma kĩũtũme, na novo tũtanĩaa wakyumwa wa kĩũtũme, the Mission Sunday. Na tũivindĩĩsya ĩũlũ wa mwei wa kĩũtũme, mweinĩ ũyũ wa 10, nĩtũthokaw'a tũsũanĩe ĩũlũ wa ũtũme, na o ta ũu nĩ mwei wa Mwaitũ Mbikĩla Malia, vala twĩkwatanĩaa ithyonthe nthĩnĩ wa mboya na kũendeea na kwĩtya ũtethyo na ũvoyei wa Mwaitũ Mbikĩla Malia, nyinya waitũ. Na wakyumwa ũyũ wa mbee wa mwei wa 10, ũla nĩ wakyumwa wa 27 wa mwaka wa kanisa, twĩneenanĩsya ĩũlũ wa mũtwaano. Nĩ kyaũ kĩtumaa andũ matwaana? Nĩ kyaũ kyatumie Ngai ambĩlĩlya mũtwaano? Na ala elĩ matwaana maĩle o kwĩkala nginya ĩla metanwa nĩ kĩkw'ũ, kana nĩvaĩlĩte mũndũ avika o vandũ ethukĩĩsya mũtwaano wake ndwendete nesa, akatia? Nthĩnĩ wa ĩsomo ya mbee na ũvoo mũseo ĩũlũ wa mũtwaano, nĩtũũtavw'a maũndũ ma vata. Ũndũ wa mbee mbaitũ, tũlilikanei kana ĩtina wa Ngai kũmba kĩla kĩndũ kyonthe na kũmina wĩa wake, aũminie ĩtina wa kũmba mũndũũme na mũndũ mũka. Na amakwatany'a na elĩ, amanenga wĩa, amea, "Endai mũkaendeesye wĩa wa kũmba. Endai mũkethĩwe mwĩ ĩũlũ wa syũmbe syonthe." Na kwoou Adamu na Awa me elĩ mũũndanĩ wa Endeni, Ngai ambĩlĩlya mũtwaano nthĩnĩ wamo. Na kĩtumi kĩla Ngai wambĩlĩlye mũtwaano nthĩnĩ wa Adamu na Awa, nokyo kĩtumi kĩla kanisa ĩmanyĩasya mũtwaano nĩ wake. Na yasyaa kana mbee nĩ wa asu elĩ matwaanĩte mekalany'e vamwe, kwĩkalany'a, kana ĩla tũmĩtaa kwa Kĩsũngũ companionship, kwĩkalany'a vamwe. Kya kelĩ nĩ kũathimwa na syana, kũendeesya wĩa wa kũmba ũla Ngai wambĩlĩilye nthĩnĩ wa Adamu na Awa, maendeesye wĩa ũsu nĩ kana mausũsye nthĩ. Na kya katatũ, kũmanyĩsya kana kũsomethya syana isu syamina kũsyawa nthĩnĩ wa mũtwaano. Endwa makwa, thayũ wa mũndũ nĩ ta savalĩ, na tũtembeete twĩ vamwe, na ndũtembeete wĩ weka, ũtembeete na ala angĩ. Na ĩla twĩ nthĩnĩ wa mũtwaano, twĩlilikanasya kana twĩ savalĩnĩ, na savalĩ ĩno nĩ ya kwĩanĩsya kĩeleelo kĩla Ngai woombĩie mũtwaano. Elĩ, mũndũũme na mũndũ mũka makwatanw'a, matw'ĩkaa kĩndũ kĩmwe, nũndũ nthĩnĩ woo mendaa mathokya Ngai Asa, Ngai Mwana, na Ngai Veva Mũtheu. Nake mũndũũme ũla wĩna kĩlĩko, wĩna mwĩĩ, na wĩna thayũ, aikwatana na mũndũ mũka ũngĩ wĩna kĩlĩko, wĩna thayũ, na wĩna mwĩĩ. Na Asa, Mwana, na Veva Mũtheu, Ngai ũmwe, kwongela mũndũũme ũmwe, kwongela mũndũ mũka ũmwe, onthe maitw'ĩka kĩndũ kĩmwe. Nĩvo twasyaa masavu asu ma itatũ, Ngai Asa, Mwana, Ngai Veva Mũtheu, ũla nĩ ĩmwe, kwongela itatũ ya kĩlĩko, mwĩĩ na thayũ, mũndũũme ũmwe, kwongela ya mũndũ mũka kĩlĩko, thayũ na mwĩĩ ũmwe, ĩmwe kwongela ĩmwe kwongela ĩmwe syũkaa o ĩmwe nthĩnĩ wa mũtwaano. Atĩ kana ĩtw'ĩkaa kĩndũ kĩmwe. Na kũtw'ĩka kĩndũ kĩmwe yĩmaanisya yu kũi na mbee me nthĩnĩ wa kũvindĩĩsya maũndũ ma kĩĩ kĩmwe kĩla Mwĩai wamakwatany'a. Nĩmeanene, lakini nthĩnĩ woo me na mawĩa me kĩvathũkany'o. Mũndũũme nĩ ĩthe wa mũsyĩ, na akaendeea na kũtethya mawĩa ma ĩthe wa mũsyĩ, ũla wĩa wake nĩ kũtongoesya mũsyĩ, nĩ kũnenga ũsũvĩo na kũseseea mũsyĩ, kũĩthya na kũmanenga kyaũya na na kũmatetheesya.